Indro Reang, bono bo achukphangni achukthaio achukna bagwi koijao. Tai chini borom gwnang senior most leader Narendra Debbarma, bono bo bini achukthaio achukna bagwi koijao. Tai borom gwnangjwk TWF ni advisor chairperson Pabitra Bhakti Jamatia no bo bini achukthaio achukna bagwi koijao. Borokno risa yapharwi dangsao borokno risa yapharwi lamsokjaknai. Ang volunteer rokno koinai risa twlangwi puilao chini president borom gwnang Bijay Kumar Rangkhol no risa yapharwi lamsoknani bagwi, tei oboni yagulo chini borom gwnang ex CM mwchang Budho Debbarma bono risa yapharwi lamsoknani bagwi ang koinai. Tei oboni ulo chini borom gwnang ex minister mwchang Monindro Reang no bo risa yapharwi lamsoknani bagwi ang koinai. Tai borom gwnang chini most senior leader mwchang Narendra Debbarma no, bono bo rima yapharwi chini pandao lamsokjaknai. Tai TWF ni advisor chairperson borom gwnangjwk Pabitra Bhakti Jamatia no bo tinini chini o pandao risa yapharwi lamsokjaknai. Borok tinini chini o puila plenary session ni o pandani achukphangrok. Borokno chwng jotono yapha khorop laiwi waisa lamsok laino, jotono pal khe yapha khorop lainai. Belai khe hambai. Chini dophano bwskango tlangnani bagwi tei chini dophano phiyoknani bagwi, chini dophani bagwi yokmung sannani bagwi langma rwui langmani hambai. Tini chwng belai tabuk chini o pandao chwng chini Tipra Mothani chini chairman, chini khachuksa bubagra, bono risa yapharwi chini pandao lamsokjaknai, bono dangsao phainani bagwi ang koijao. Jotono pal khe yapha khoroknwi kisa. Chwng pal khe bachawano chini bubagrano, chini pandao chwng lamsok lainai. Ang koinai chini volunteers rokno chini bubagrano rwmai yapharwi bono borom rwnani bagwi koinai chini volunteers. Jotono yapha khoroknwi bubagra ke! Bubagra ke! Bubagra ke! Bubagra ke! Belai khe lamsogo bubagra chini pandao phaimani bagwi. Nono nugwi chwng khato twngo, nwng chini dophani bagwi, nwngno chini lama, nwngno chini bubagra, nwngno chwngno phiyoknai, chwng jotono poito khlaio, nini sak kaham tongna bagwi chwng Kaitorni thani diyaio. Aboni logi ang koinai, chini oro haino hai chini volunteers rokno, chini Sir Animesh, chini leader of opposition, bono bo haino chini volunteers rokno ang koinai, rwmai rwui chini sir no borom rwnani bagwi. Sir no koinai dangsao phaiwi bono rwmai rwui bono lamsoknani bagwi. Volunteers no bo koinai haino. Hello, hello. Jotono pal khe yapha khoroknwi sir ni bagwi bo. Gauri Shankar Reang. Ex MLA. Aboni logi logi no ang haino hai koinai chini sir Gauri Shankar Reang no bo haino dangsao phaiwi chini volunteers rokno koinai bono rwmai rwui borom yapharnani bagwi. Jotono pal baksa khe chini sir ni bagwi yapha khorlai di. Jotono pal khe. Sir Gauri Shankar Reang, bo bo tinini pandani achukphang. Bono chwng chini o dangsao chwng rima yapharwi lamsoknai. Chini pandao bono lamsogo, tai borom yapharo. Chwng pal khai haino hai yapha khorop laino. Belai khe hambai sir, nini achukthaio achuknani bagwi nono koijao. Tabuk chwng chini bono chini pandao rima yapharwi, borom yapharwi lamsokjaknai. Jotono pal khai, chini sir ni bai yapha khorop di. Koinai volunteer songno bono rwma yapharwi chini sir no borom rwnani bagwi. Tabuk chini TTAADC ni education ni EM borom gwnang Robindra Debbarma no chini o dangsao phaiwi rimai yachaknani bagwi ang koijao, bono rimai yachak, yapharmani bisingtwi tinini chini o pandao lamsokjaknai. Sir Robindra Debbarma. Aboni logi ang koinai chini sir Komol Koloi no bo haino dangsao phaiwi bono bini sinimung rwwi ang koinai volunteers no bo haino bono rwmai rwwi borom yapharnani bagwi. Aboni logi ang koinai chini Honorable EM sir Ononto, bono bo haino dangsao phaiwi, bono rwmai rwwi chini volunteers no koinai rwmai rwwi bono borom yapharnani bagwi. Borom gwnang Sir Ononto Debbarma, EM sir no chini pandao rima yapharwi lamsokjago. Jotono yapha khorop di kisa, jotono pal khe. Aboni yagulo ang koinai chini Honorable EM, chini Sir Rajesh Tripura no bo haino dangsao phaiwi se bono chini volunteers no koinai rwma yapharwi bono borom rwnani bagwi. Jotono pal khe yapha khorop lai di kisa. Aboni logi ang koinai chini Honorable EM YTF ni President chini Sir Runiel no bo haino dangsao phaiwi bono bini sinimung rwwi ang volunteers no koinai bono rwma yapharwi borom rwnani bagwi. Jotono pal khe yapha khorop di sir ni bagwi bo. YTF ni President EM borom gwnang Runiel Debbarma bono rima yapharwi chini pandao borom yapharwi lamsokjago. Belai khe hambai sir no. Aboni yagulo ang koinai chini Honorable MLA, tei chini TWF ni President, chini borom gwnang Madam Swapna no bo haino dangsao phaiwi sinimung rwwi bini sinimung rwnani bagwi ang koinai volunteers no bo haino rwmai yapharwi bono borom yapharna bagwi. TWF ni President, borom gwnang MLA, mwchangjwk Swapna Debbarma no chini pandao rimai yapharwi lamsokjago. Belai khe hambai madam no chini pandao phaimani bagwi. Aboni logi ang koinai chini Sir Mebar Kumar Jamatia, ex minister, bono bo haino dangsao phaiwi bini sinimung rwwi koinai volunteers no rwmai yapharwi borom rwnani bagwi. Jotono pal baksa khe yapha khorwi chini sir ni bagwi. Aboni yagulo ang koinai, chini borom gwnang mwchang Sajra Debbarma, TISF ni coordinator, bono bo haino dangsao phaiwi chini bini sinimung rwwi koinai volunteers no rwmai yapharwi bono borom rwnani bagwi. Jotono pal baksa khe chini TISF ni bagwi. Aboni yagulo koinai chini Honorable MLA, chini Sir Ranjit no bo haino koinai, dangsa sakao phaiwi bini sinimung rwwi sinina bagwi tei koinai volunteers no rwmai yapharwi borom rwnani bagwi. Aboni logi koinai chini Honorable MLA, chini Sir Biswajit Koloi no bo haino dangsao phainani bagwi koinai volunteers no rwmai yapharwi bono borom rwnani bagwi. Aboni yagulo koinai chini Honorable MLA, chini Sir Manav no bo haino dangsao phainani bagwi Tei koinai volunteers rokno bono rwmai yapharwi borom yapharnani bagwi. Aboni yagulo koinai chini sir, MLA sir Philips, chini sir Philips Reang no bahaino koinai bono dangsao phainani bagwi. Chini Honorable MLA Kanchanpur, chini Honorable Sir Prajdeep. Aboni logi koinai chini Madam Nandita Debbarma Reang no bahaino dangsao phaiwi bini sinimung rwui bono koinai volunteers no rwmai yapharwi borom yapharna bagwi. Aboni pore koinai chini Honorable MLA Pathanlal Jamatia, bono bahaino koinai bini sinimung rwui bono koinai volunteers no rwmai yapharnani bagwi. Chini borom gwnangjwk Nandita Reang MLA, bono chini pandao rwmai yapharwi lamsokjakha. Belai khe hambai. Oboni ulo chini borom gwnang MLA Pathanlal Jamatia, bono bo chini pandao rwmai yapharwi lamsokjago. Aboni loge koinai chini Honorable MDC, chini Sir Ganesh no bahaino dangsao phaiwi bini sinimung rwnani bagwi koinai volunteers rokno bono rwmai yapharwi borom rinani bagwi. Hade chwng phan khe yapha khorop laiano tinini o pandano luajinani bagwi jotoni sei poja hornai bono tinini o pandani bagwi, aboni bagwi bono belai khe hambai tei lamsogo. Phaidi hingkha khe, chini tinini tang bwtang, chini tinini program rok, chwng kisa khna laiano. Chwng tabuk tongnai, chwng paikha chini inaugural session, welcome all the dignitaries. Aboni yagulo tongo, chini lighting lamp and guzzling of Maharaja Bir Bikram Manikya portrait. Aboni yagulo tongo chini welcome address for plenary session by Sir Brisiketu. Aboni yagulo tongo leadership, commitment and public life. Chini abo chini Sir Mebar Kumar Jamatia. Aboni yagulo tongo Rules of Youth in Tiprasa Society by Sir Biswajit Koloi. Aboni yagulo tongo The Journey of a Common Man to a Post of CEM by chini Honorable CEM Sir Purna Chandra Jamatia. Aboni yagulo tongo chini The Role of Tipra in Bru Accord by chini Honorable EM, chini Sir Baburanjan Reang. Aboni ulo tongo Tiprasa Women, the Flag Bearers of Greater Tipraland Movement. Abono sanai chini borom gwnangjwk MLA Swapna Debbarma. Aboni ulo tongo Young Elected Representatives and Their Responsibilities Towards People. Abono sanai borom gwnang MDC Debojit Tripura. Aboni ulo tongo Thansa, the Need of the Hour. Abono sanai chini borom gwnang Horendro Reang. Tei aboni ulo Human Rights and Constitutional Rights of Tiprasas Denied for Decades. Abono sanai borom gwnang Ratish Tripura. Aboni yagulo tongo Tipra, a Platform for a Common Man, True Nationalist by Sir Dhiren, Honorable MDC. Aboni yagulo tongo Resurrecting Thansa, the Mantra for Greater Tipraland by Sir S.K. Darlong. Aboni logi tongo Journey and Evolution with Tipra by Sir Hollywood Chakma. Aboni ulo Youth, YTF and its role in the Greater Tipraland Movement, abono sanai Honorable EM Mwchang Ronil Debbarma. Tei aboni ulo Greater Tipraland Movement, The Road Ahead, abono sanai chini Tipra Mothani borom gwnang President Mwchang BK Rangkhol. Aboni yagulo tongo chini tea break, after that cultural evening and dinner, hingke aboni pore next session. Phaidi hingke chwng tabuk, let's move towards another session, next program. Abono koinai chini Lighting of lamps of the gathering of Maharaja Bir Bikram portrait. I would like to request Honorable chini Chairman, tai chini most, our savior, our Bubagra, and all the dignitaries to come over the stage and lighting of the lamps. Chati kwthar mwswkma bisingtwi chini pandano chengwi rinai, chini khachuksa borom gwnang, chini party ni chairman, chini bubagrano logi rina bagwi ang koinai, chini joto narwai rokno sakao phainani bagwi. Chati kwthar bini yak kwthar bai mwswkmani bisingtwi chini pandano chengwi rwjaknai. Tei oboni logi logi o chini Maharaja Bir Bikram Manikya ni mangpli o khum bogwi bono borom yapharjaknai. Ang joto borom gwnang narwai rokno chini bubagrano logi rwui chati kwthar mwswngnani bagwi chubana bagwi ang koinai. Oi. Chati hinkhe pohor. Pohor mwnakno mecheno. Pohor chwngno bwskango twiyo. Joto chayano uklogo, joto hamyano uklogo rohorwi bwskango twlango chati. Chati chwngno lama phunugo, chati chwngno phiyogwi mano. Aboni bagwino joto panda chengnani swkangno chati kwthar muchungjago. Oboni bagwi tinini o chini pandao chati kwthar mwswngmani bisingtwi tei yak kwthar, borok kwthar rokni yak kwthar bai chati kwthar mwswngma bisingtwi tinini chini o pandano chengwi rwjaknai. Chwng jotono bachalainai, je achugwi tongnai, ang jotono koijao, chwng jotono pal khe bachaui chwng yapha khoroknai, chini chati kwthar mwswngwi tongo, chini bubagra tei bono logi rwi tongo. Bubagra long live! Tipra Motha long live! Bubagra long live! Tipra Motha long live! YTF long live! TWF long live! Bubagra long live! Bubagra ke! Tipra Motha ke! Chini kwtal Tripura ni mangthong snamnai borom gwnang Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur. Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur bo wngkha chini kwtal Tripura ni mangthong snamnai hwnjaknai. Bono tinini o pandao khum kwthar yapharwi borom yapharjago. Tai bini imang no mukthang khlaithani o chwng Tiprasarok je tabuk tongnairok tai bwskangni je bosongrok chini jotono abo kaisa khlaithai. Chwngno lam kwtal phunugwi kwlangnai, chwngno sep kwtal riwi kwlangnai Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurno tini chini o pandao chwng jotono borom yapharo. Tini muitu ma khlaio bini khlai thangmani samungrokno. Bini kwbangma khlai thangmani samungrokni bwthai tabukni o bosongrok chwng nugwi tongo. Oboni bagwi chwng hamari bo manwi tongo. Oboni bagwi chini Tripura o tongnai chwng Tiprasarok simiya jotono bini thani o pai phlaiya rwthai wngwi chwng ma tongnai. Chini narwairok khoroksa khoroksa khe Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurni mangpli-o khum yapharwi bono khulumung yapharwi tongo. Chwng kisa kha logwi naising lainai. Chini tabukni o bosongrok rwng swrwngwi manwi tongmani obo bo chini Bubagra Bir Bikram Kishore Manikyani yapai bini khlaimung aboni mari chwng manwi tongo. Tabuk chini Tripurani simi chwng birkhung bai birwi phatar hao kwlaisa khe thangwi manmani, obo bo bini khlaimungni yapai, oborok chwng manwi tongo. Abono karwibo teibo kwbangma chini o Tripurano kwtal mangpili rwthanio bini uansukmung kuthuk tai uansukmung hakchal, naharmung hakchal, aboni bwthai chini Tripurani joto bororok tabukbo manwi tongo, bwskangni bosongrokbo abono manwi tongnai. Oboni bagwi haino hai khursathai kwlaio tinini o salo Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurno chwng tai chini Tiprasarok, Tiprao tongnairok chwng kusung kusungno chwng bini thanio rwthai wngwi ma tongnai. Bono tinini o salo borom yapharo. Hambai, chwng chini narwairok khum yapharwi tongkho. Phaidi hwnkha khe, chini kwcharo chini narwai okrajwk tei okra phai sokphaikha, bongno bahaino chwng borom yapharlai phinai. Ang koinai chini honorable EM, chini honorable EM, chini madam Dolly no bahaino dangsao phaiwi bini sinimung rwui koinai volunteers rokno bono rwmai yapharwi borom nani bagwi. Koinai volunteers rokno rwmai yapharwi borom nani bagwi. Aboni logi koinai chini honorable MLA, chini sir Paul Dangsu no bahaino dangsao phaiwi bini sinimung rwnani bagwi. Koinai volunteers rokno bahaino rwmai yapharwi bono borom khainani bagwi. Aboni yagulo ang koinai chwng jotono chini program chengnani sai swkang chini national anthem bai chwng chini program chengnai. Bongno chwng joto sinimung pai hwnkhe chini national anthem rwlainai. Jotono pal khe yapha khorop di. Chini sir Paul Dangsu, koinai chini volunteers rokno bahaino bono rwmai yapharwi borom rwnani bagwi. Phaidi, chini program chengnani sai swkang, chwng national anthem bai chini program no chenglainai, koinai joto warriors rokno bachanani bagwi. Ang koinai joto ayang uklogo tongnai rok, chini syndicate o tongnai rokno bahaino bachanani bagwi, chini national anthem bai chwng chengnai chini tinini program no. Sajra, ready? अधिनायक जय हे भारत भाग्य जनगण मन अधिनायक जय हे भारत भाग्य विधाता। पंजाब सिंध गुजरात मराठा द्राविड़ उत्कल वंगा। विंध्य हिमाचल यमुना गंगा उच्छल जलधि तरंगा। तव शुभ नामे जागे, तव शुभ आशीष मागे, गाहे तव जय गाथा। जनगण मंगलदायक जय हे भारत भाग्य विधाता। जय हे, जय हे, जय हे। जय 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 हे। Belaino hambai, jotono chwng achuklainai. Now, I would like to call over the stage Sir Mebar Kumar Jamatia for his welcome speech. Tabuk chini borom gwnang ex MLA, ex minister mwchang Mebar Kumar Jamatia no lamsokmung kok narwknani bagwi koijao. O jorano bono yaphar rwjago. Jotono dibor kaham. Good afternoon to everybody. Tini chwng Tipra Motha Party ni puila plenary session khai tongo. O plenary session ni chini khorokdok chini o pandani twiphang chairman chini BK Rangkhol, Gori Shankar Reang, tei ang jotono bumung khuliya. Bono puila hambai ma rogo. Boni loge loge chini most beloved, sobcheye chini khachuksa, chini young dynamic leader, chini bubagra Pradyot Kishore Debbarmano ang paiphlaiya, paiphlaiya hambai ma rogo. Tei boni loge loge chini joto senior leader, chini LOP, borok gwnang Animesh Debbarma, joto chini borok gwnang MLA, tei chini ADC ni CEM Purno Chandra Jamatia, tei joto chini phaima dophani chini okrarok, senior leader rokno ang paiphlaiya hambai ma rwnai, khulumnai, chini Tipra Mothani wngwi tei ani bektigotoni wngwi. Teibo chini hachal sampaini phainai, sara Tripura rajyoni chini phainai, chini Tipra Motha party no hamjaknai, chini bubagrano hamjaknai, chini warrior, chini khachuksa takhuk bukhukrokno Tipra Mothani wngwi, bubagrani wngwi ang paiphlaiya hambai khakchangma yapharo. Chwngno bubagra saka, all Tipra Motha are warrior. Onek borok saimaya na, warrior ni ortho tamo? Warrior sabono hin? Warrior ni meaning, ortho belai kotor. Warrior mane chwng kiriya, chwng hano hamjaknai, dophano hamjaknai, obono hwno warrior. Sahosis gwnang, kebono kiriya, kebono lachiya, dophani bagwi, hani bagwi samung khainai, thwi rinai, abono hino warrior. Tar mane chwng jotto Tipra Mothani chini volunteer, neta, supporterrok chini hani bagwi, dophani bagwi chwng warrior. Tini chwng belai khe kapal kaham. We are most lucky people in this world. Tangwi chini khud bubagra, hani nokphang, hani malik, chwngno bo netri rwi tongo, chwngno bo tuidul tongo. Boni leadership ni under o chwng Tiprasarok thansa ni mari o chwng Tipra Motha khai tongo. Boni bagwi chwng belai khe kapal kaham. Chini borok rok chwng jesamano kosto manthung, dukho manthung, kintu the last but not the least hwnma hai. Chwng thwina nai tongphuru, chwng kwmana nai tongphuru, chwng oroi poroi wng tongphuru, chini bubagra chwngno phai khosa phaikha. Chini bang bo samung khlai phaikha. Bo chini kapal kotor. Bo chini lucky chwng, chwng kapal kaham. Chwng bubagra manmani bagwi. Boni bagwi ang khakago chini warrior rok, Tipra Mothani warrior rok, belai kha srangjak, khatungjak, tongthokjak. Chini ha dophani bagwi chwng samung khlainai. Norok saimano Tipra Motha matro 2 bosor wngkha. 2 bosor bisingo onek samung chwng agokha. Chini itihas laibumago ang nukyakho komse kom. Chini Tipra Motha Party hai, de sringkhola party, aswk chwng thansani mari, hamjakmani mari, chwng 2 bosor mathao chwng phunuk rikha. Omo Tripura laibumago kusung kusung, jug jug, o laibuma history abo record tongnai. 2 bosor bisingo chwng tin jon, oh, sorry, 13 jon MLA chwng mankha. Tabo chwng Bidhan Sabhani opposition party, second largest party in Tripura. Chini ADC go chini sorkar tongo, 17 jon chini MDC tongo, matro 2 bosoro. Tar mane chwng sai mano chini borok rok, joto sikkito somaj, buddhijibi, kormochari, sikla, satro, jottono tabuk sai mano. Chini Tipra Motha Party chwng agowi tongo. Thansani mario chwng agowi tongo. Chini Bubagrani netritwe, boni leadership o chwng jottono chwng thansa. Chwng chini ha dophani bagwi chwng samung khlainai. Chwng kebono uanama kwrwi, chwng kebono kiriya. Boni bagwi ang ani jibonni kisa kahini ma sanai. Ang khoroksa khwk kwrwini chwrai. Ang khwk dukho khe porego. Ani jibono ang onek struggle khlaikha. Ani jibon kahini sakhe norok muktwi phainai. Ang onek buktobugi wngkha. Kintu ani lucky hwnkhe tamo ani kwpal kaham. Ang chwraini sini, ang jokhon de class 8 pore phro, ang class 8 pore phroni simino ang Bubagra bai sinlaigo. Boni bupha bai ang sinlaigo. Chini Maharaj Kirit Bikram Kishore bai ang sinlaigo. Boni buma Maharani Bibhuti bai ang sinlaigo. Ang class 8 pore phrono. Abo ani kwpal kaham. Ang onek sahajyo makha boroni thanigo. Ani dukho kosto, ani birman phro, boro ano chubakha. Ano chini Maharani Bibhu Devi, boni bwsa hai khe ano nugo. Chini Maharaj bupha Kirit Bikram, ano bwswk hamjak. Ano thang bo mai charogo, bono nogo thangkhe mai charogo. Nangkhe bo rang puisa ano rigo. Obo ani kwpal kaham. Boni bagwi chini Raj poribarni borok rok kwbangma chesta khlaikha chini hammarini bagwi. Chini Kirit Bikram waisa ano kok sago. Ang bono swngo, "Maharaj, nwng tang Tripura phaiya. Besi nwng tang Kolkata mang, Shillong mang tong, Kolkata mang tong," ang ekdin bono swngkha. Aphuru bo kwthang tongkho. Bo ano sago, "Mebar, ang muktwi kwlaigo," hi sago. Tabuk gonotantro jug. Ang kuno montri ya, kuno mukhyamantri ya. Ano bui phai samphai baigo, rang samphaio, hai samphaio, chakri samphaio. Ang romai ang dukho nango. Aboni bagwi ang maje maje bwkha dukho nango, ang Tripura phaiya. Ani borokno ang nugo, hajar hajar bekar, gorib bai machaya. Kintu ang muktwi kwlaio, ang kunu khlai maya. Gonotantro o ani kunu power kwrwi. Nosok ano bubagra hinwi khe tongo, songwi tongo. Kintu ang nini ichha mote ang samung khlai maya. Ang nono puron khe rimai hinbo ano waisa sao. Dukho nangwi bo kok sao. Boni poribaro onek boro kosto mankha. Boni bagwi ang tini ani bwkhao pokmaya. Ang prai 30-40 bosor swkang borok nukjak, ang sijak. Boni bupha Kirit Bikram, bwswk borok kaham, bwswk borok simple, bwswk maya gwnang, bwswk udar mind, ang mokol bai nukha. Boni bang takhuk bukhurok, chwng onek buktobugi wngkha. Chwng kwbangma party khlai laikha. Kisa kusu chwng mankha. Chwng bono gorbo ma khlainai. Ang khud Bikaram Kholom bar bar ma sago. Ang boni satro. Chwng puila Bikaram na boni satro ang. Bo ani master. Bo tini chwngno boni dukho khaimani bagwi bo bolong thangwi silai twigwi Bo chwngno tinta seat rikha. Chwng bono muitu ma mannai. Boni pore o chini TUJS andolon khaigwi kwbangma chini bo dukho mankha, danga nakha, asi danga. Onek borok asi danga achaiya khona, ang aphuru sikla. Bwswk asi danga bo chwng dukho mankha. Especially Teliamura go, ang Teliamura ni chwrai. Nok saimena pura Teliamura town, a sorok, petrol pump rok, jotto Jamatia jaga tongmani. Ang aro a toru. Chwng kwrwi kha. Bwswk dukho mankha chwng asi danga o chini borok rok. Je borok town tongnai rok, chwng tongmaliya. Boni pore o TUJS ni andolon bai, TSF ni andolon bai, tei TNV ni andolon bai, borok baidho wngwi Songbidan songsodhon khlaigwi chwngno borok district council ma rikha. Chwng mannani kwrwi a jaga, Songbidan kwrwi. Khe borok Songbidan songsodhon ma khlaikha. Sudu Tiprani bagwi. Abo kom kothai takhuk bukhukrok, nok saimanglak. Sudu Tiprani bagwi borok parliament bill pass ma khlaikha. O Tiprasarokno ka sixth schedule phano borokno chwng mari sinai. Chwngno borok ADC bag rikha. 1984-85 o. Kintu chwng sai makha, chini okra uansukmani, ang tabuk chwng muitu ma khainai, chini Samacharan Tripura, Nogendra Jamatia, Roti Mohan Jamatia, chini Hornath Debbarma tongkho, Bikash Hrangkhawl tongkho, tei kwbangma neta bumung khuliya, borok bwswk kosto khlaikha, 18 bosor. Borok chuba khlaikha, movement khlaikha. 18 bosor pore o se borok district council mano. Chini Tipra Motha matro 2 bosor. Matro 2 bosor chini Tipra Motha. Tophano onek agokjak chwng. Onek birodhi dol rok salaigo, CPM, Congress, BJP salaigo. Chini dabi no mana hwnkhai, chwng CPM ma khlainai, Jatiyo Party ma khlainai, Congress ma khlainai, BJP ma khlainai. Abo bhul. Chwng itihas pore di, chwng sai mano. Telangana bahai khe mankha. Aro TRS, Telangana Rashtra Samiti, Telangana ni Anchalik Dol, TRS, boro dabi khlaiwi Telangana mano. Kono BJP dabi khlaiya, Congress dabi khlaiya, CPM dabi khlaiya. Jharkhand bahai khe mankha, aroni Anchalik Dol, Jharkhand Mukti Morcha, boro dabi khlaikha, chwngno Jharkhand rajyo ma rinai. Anchalik Dol, Jharkhand Mukti Morcha dabi khlai borok Jharkhand mankha. Obo itihas. Chini netarok salaio, ang swkang nukha. Chini dabi mana hwnkhai, chwng BJP khai nangnai, Congress khai nangnai, abo bhul. Boni mang takhuk bukhukrok, norok uansukna dorkar. Chwng tini tamoni mang oro phai. Chini bubagra netritwe boni leadership tongna tani oro chwng phai. Chwng oro phaimani karon. Chwng tamo nang? Chwng mukti nango. Chwng yoksama nango. Ang khaka je oro phainairok jottoni bwkha bising tongna, chwng salsa le salsa chwng mukti mannai, chwng yoksama mannai. Ang bises khlaio. Chini borok sina nango. Tak phano onek borok siya kho chini borok rok. Chwng je thokijak tongmani, birman mai tongmani, chini manthai mayang tongmani, abono chwng chini borok rok dukhu wngna nangya, rwngya. Chini borok khasiya, chwng bubai bengaijakmani, bubai chikon nukjakmani, bubai thwngjakmani, abono chwng bwkha jolenani siya. Chwng lachina siya, jolena siya chini borok rok. Abo chini durbhagyo takhuk bukhukrok. Boni bagwi tini ang obono sanai, joto takhuk bukhukrok, chini 2 din ni session, chini kwbangma neta kaham kaham kok sanai. Ang khakago, tin salnwi ni session, Agami dini chini kormosuchi, chini future course of action chwng khlainai, chwng joto bai salaigwi chwng thinangni samungno chwng khlainai. Ang kha kago, tabok jotto Tiprani borok rok chwngno nahorwi tongo borok. Tipra Motha nahorwi tongo borok, Maharashtra nahorwi tongo, sara Tiprani borok rok, 14 lokho borok rok tabok o session borok nahorwi tongo. Abo simiya, sara Uttor Purbancholni borok, atta rajyo North East o, borok bo nahorwi tongo Tipra Mothano. Tai chini sara Bharatborshoni borok rok, Uttor Purbancholni borok rok, tabok jotono chini Maharashtra nahorwi tongo, Tipra Motha nahorwi tongo. Aboni bagwi chwng bwkha kwrak mangnai, chwng kwsrang mangnai, chwng thansa mangnai, je borok kwsrang, je thansa, o jinis belai kotor takhuk bukhukrok. Ani topic tongmani leadership ni kok sanani, ang onek porei phaikha. Leadership bahai khlainai chwng. Puila chwng kwsrang mangnai. Chwng sahosi borok mangnai. Kiriya mangnai chwng. Je borok kirinai, abo thwinai. Je borok kiriya, abo mwthangjaknai. Kok kaisa tong takhuk bukhukrok. Freedom is not given. Freedom should be taken. Chini manthaino chwngno bui riya. Chini manthaino chwng sei se mananai. Our demand chwng bono sei se mananai. Kebo chwngno riya. Aboni baino toiri tongdi, no bwkha kwrak wngdi, bui bai ta thwngjakdi, buini kok ta khwnadi, chini nahormung kaisa tongo chini, chwng Greater Tipraland, Tipraland chwng san tongo, Article 2 3, aboni uddesho chwng samung khlai tongo. Ang kha kago, tini 2 din session, chini mang belai kaham wngnai, ang haino hai jottono hachal sampani phainai, ani rangchakni takhuk tei bukhuk songno, ani paiphlai hambai, ani Tipra Mothani wngwi, ani bektigotoni wngwi, tei ani poribarni wngwi, ang jotono ani khulumma yapharwi ani korok mwtaikha. Chini Tipra Motha ayuk lokthung, chini Bubagra ayuk lokthung, hambai. Belai khe hambai chini borom gwnang ex minister mwchang Mebar Kumar Jamatia no nangkukmani kok sai khwna rwmani bagwi. Chini pandao tabuk tei kisaswk narwairok phai sokphaikha, borokno chini o dangsao lamsokjaknai. Puilao ang dangsao phaina bagwi koboknai chini borom gwnang MLA mwchang Subudh Debbarmano, tai borom gwnang EM mwchang Bhaboranjan Reangno, borokno dangsao phaina bagwi ang koinai, tei oboni loge loge ang koinai borom gwnang EM mwchang Suhel Debbarmano, borom gwnang MDC mwchang Debojit Debbarmano, Debojit Tripurano, borom gwnang MDC mwchang Dhiren Debbarmano, tai borom gwnang MDC mwchang Uma Shankar Debbarmano. Dangsao borokno jotono no pal baksa khe phaina bagwi ang koijao. Koinai joto volunteers no borokno rwmai yapharwi borom rwnani bagwi. Jotono pal khe yapha khorok di kisa. Haino hai kisa saklaimung chini joto warriors rokno. Kwbangma tini chwngno saimano chini tini o plenary session. Phiyaba chini o plenary session o kunu cultural program tabuk sak jora kwrwi. Chini cultural evening wngnai 6ta ni simi 7:30 jora. Chini tabuk only speech. Kebo judino yang ayang thangyawi chini plenary session belai no important. Chwng jotono oro khwnana bai participate khaimani rokno ang norokno jotono koinai. Ayang uyang thangyawi jotono kaisa jaga still khe achuk tongna bai norokno koinai. Chini tini program ni tang bwtang, chini speech, chini painai 5ta 5 jora. Aboni bagwi ang koinai norok jotono achuk tongnani bagwi. Tabuk ang koinai chini borom gwnang MLA mwchang Biswajit Koloino kok narwknani bagwi Role of Youth in Tiprasa Society. Tiprasa hodao siklarokni khlaithai tamo abono tei bo sai khna rwnai. Bono dangsao lamsokjago. Now I would like to welcome Sir Biswajit Koloi, Honorable MLA, Bara Takarjala, to deliver his speech on topic Role of Youth in Tiprasa Society. 15 minutes. Jotono dibor kaham. Awas le kisa kom no. Jotono dibor kaham. Thank you. Thank you.